Bidiyó ibá tuáñráre deháiyum de, keéngorí yá de asé Google Chrome ore download goré, install goré, Window device ókkol asé yá desktop or mazé, laptop or mazé, mui yá cúru gorim. De asé mor machine or mazé Google Chrome download goijjá nái, yá install goijjá nái. Toi honó application ore nize tuai fare, nize zai baade tua de hér mazé yá añí likíyum, Chrome bili likíyum. Añár computer or mazé Chrome añáttu nái de yían dehár. Hétolla añí Chrome ore hári féli internet bili hoi likíyum. Toi internet ot likí, web browser mazé mottú internet asé, Internet Explorer asé. Toi tuáñráttu yó táile honó osubidá nái, lekin Microsoft Edge ibá óilde noiya modern browser, ibá zodi loi ham goillé asan, mui tuáñra aras goróm ibá kúlibálla, open ore sibiba. Toi yá Microsoft Edge ibá kúlibo. Toi Microsoft Edge kúlile óile hér mazé yá añára likíyum google.com/chrome bili likíyum. Toi enter mariyum. Toi ibá ye tuar, Google Chrome ore tuar. Toi yá ere dehá zar download Chrome bili dikké, download gorí fariyum, yá añára ibáre sibiyum. Toi bangor nize kunor mazé dehá zaibo Chrome ibá download gorér, yá install goijjá óiye héng hoibo. Toi yá sair. Toi open file ore sibiyum. Toi ibá kúlile ói zaibou goi. Toi híyar mazé dehá no zaile ere nize olot za file explorer asé de ere sibile ei file ibá tuai faiyum. Toi ibáre sibile moton quick access bili aibo, ere mazé de asé download asé, download or dagotti sibile moton yá Chrome setup. Toi ibáre sibiyum. Toi mor ainar mazé yá dehá no zar, tuáñra no dekíba. Tuáñra window mazé, tuáñra computer mazé miyónge aibo, ar uggwá noiya window, ibáye hoibo more ejazot donne, yes, eng hoi de asé sibiyum. Toi yá dehá zar, screen o miyónti dehá zar, ite ham gorér, download gorér. Toi yá install goijjá ói giyói. Toi yá Chrome, añárattú computer or mazé Chrome asé. Eskul fuain ókkolottu, eskulor torofóttu, eskul district ottu diyé de ID ókkol asé, hétolla ítarattú noiya gorá no foribo, already mazé sibiyum. Toi yá sign in goriyum. Eskul fokkóttu ID nize baze nizore ekkán ekkán diyé, nowa lombor táibo eskulor torofóttu, de asé nizor nam loi. Toi mui de asé demo ókkol lihóm ora. Toi @nsd42.net ibá sibiyum, baade next sibiyum. Toi yá password. Password or mazé uggwá eskulla fuare eskulor torofóttu diyé. Hás gorí de asé fua híba, eskulla fua híba cám tarik. Toi de asé yá mac, yá de asé bosór, yá din. Foila cúrur din cúru óibo. Mui de asé tuáñrare uggwá ehón aijjar din deháim. Toi de asé foila cúrur mazé din ibáre likíyum. Baade mac, macor mazé tinnúa letter táibo. Foila cúrur letter ibá boro átor óibo, ar duwá letter de asé guro óibo. Toi de asé bosór. Toi yá mui ehón uggwá tuáñrare dehám, hondilla deháim hoilé híndilla din ar de mac. Toi ibáre enter goillé moton ere mazé link data gorí thiyum. Kiyólla link de asé, ibá de asé school district ottú goré de hétolla, añára de asé link gorí thiyum, link data re click goríyum. Toi yá de asé sign ore de asé on goittó hoór, yes, I am in ore sibiyum, kiyólla hás gorí tuáñra zedún ham goró, hín de asé táker dilla. Toi de asé hoi faror dilla, machine ar uggwáttu kúli liyo. Toi yá de asé hás gorí ki goríyum, tuáñrare demo ehón ibá tuáñra añárattú ready ói giyói. Ór mazé añárar name ID loi ói giyói. Toi de asé default bili hoi setup goijjum. Toi default Google Chrome or mazé arekbar añára default gorí fari. Default hoóde híba, default indilla i setup default ore sibiyum. Toi híbaye ki goríbo hoilé default